Hello guys, phungka ham jotono no gonaidi khumtoya bar tongkha chin bari o kubangma motom bahai khlaiye. Khumtoya ni bahai ang motom jaksogo jeklai. Ang daily phungo kholoya konoi nok bisingo tonoi rio bono bahai manna bagoi. Khumtoya bahai nok bisingo motom khlai sahajak tongnai. Ang tini khamka chakhui songnai khamka snam tonoi rikha tai sosna riwoi oroka motor tungmani kosom ya kota kam khlaioi kete dal dinai shipping number yogoi tonoi rikha khamka abo khai nok ni khangmani no ke ob khai abo bo nok ni no khago sosna ketiri ang obo na chakhui songnai naidi. Oro ang shipping nong gura khlaina kha tau khijonai ri sinai buyo. Tabo hingke ang mui awan ri sinai. Ni anu mui khamka satung sosna soyabin motor dan sapuroi ang songnai mata bahai chakhui chana muchong hinoi mane kosta muchong guri ke omrong sapuroi songka chakhui awan boi kutugri kha tau tiklai sinai.